zakhe. UJehova ulandela zakhe. Kubalulekile xa ulikholwa uthembele kuye kodwa engabi ngamandla zindlela zakhe. UJehova unezakhe indlela, umntu unezakhe indlela, kodwa uJehova ukholiswa ngumntu ohamba ngeendlela zakhe. Hayi ezakho, hayi ezam, kodwa ezakhe. Ngokuphakamisa ulidle ilifa ilizwe. Mangwele uzawuphakamisa ewe akubeke endaweni xa uhamba ngeendlela zakhe. Ingxaki eyomntu ebangcwele uthanda ezakhe indlela ashiye zikaJehova. Uneendlela zakhe afuna umntu ngamnye ahambe ngazo. Ungafuni ezakho indlela okanye ke ezamabhongo wakho okanye ezokulumka kwakho owelulumkile okanye ezompiko wakho uba ulipika. Hayi, uJehova unezakhe indlela. Ngokuphakamisa ulidle ilifa ilizwe. Wangele uzobona kususwa phaa ekubeka phaa umangaliswa kutheni. Hayi, uthathwa kulaa ndawo ubekwa phaa ungenoba uhamba ngeendlela zakhe. Umthandayo wam, umnqweno wam, ziindlela zakhe. Ndithi Jehova, noba kuyikhona iJehova, mandihambe ngeendlela zakho. Hayi ezam, funda. Ekunqanyulweni kongendawo ngobonela. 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 Ke ngathi ngumXhosa waseManifestation yoyo. WaseManifestation. Wabonela. Hayibo, baseManifestation. AmaXhosa lawo nabo wabonela. Funda. Verse 35. Ndimbonile ongendawo. Oyingqwanganqwili eqanda njengomthi omileyo oluhlaza. Usathana uyalifuna ikholo. Usathana ikholo uyalifuna kakhulu. Usathana akamfuni umntu ohamba ngeendlela zikaThixo. Usathana ufuna umntu ahambe ngeendlela zakhe, hayi ezikaThixo. Ulonke ixesha usoloko mfuna uba heyi ndingamsusa kulaa ndawo ngoba uyazi ayahamba ngeendlela zakhe ikhona impumelelo. Ayahamba ngeendlela zikaJehova uyazi uba yeyi yingozi lo futhi. Verse 36. Kwadlula umntu nango engasekho ndamfumana akafumaneka. Verse 37. Gcina ogqibeleleyo ukhangele othe tye. Gcina, yagcina mangcwele. Khona kule ndawo. Ingxaki yethu yagcina. Ugqibelele. Gcina, yagcinwa. Ewe, funda. Ngokuba izivelamva zezomntu woxolo. Bangcwele, le nto iyalifuna uxolo. Oh, sure. Iyalifuna uxolo. Uxolo alukho kuwe lukuThixo. Ekufuneka bahlala kuThixo ube noxolo. Ikho sikomalisikelela. Bangcwele, kuthiwa hlala hamba ngendlela. Ngendlela zakhe. Unezakhe indlela. Ndiyagada lonke ixesha umthandazo wam uJehova. Iindlela zakho Jehova ndingasuki kuzo ngoba ndizibonile iindlela zikaJehova. uJehova
wena wangena zakhe ngibona izinto iziqhamo zokuhamba ngendlela zakhe yaziba yambile zonke indawo ke njengoba ngibona ke asebenza ngayo inkosi kulomanisile futhi kwafithuba loba ngibesekhaya andiyakuqeshela ke ningathi uthe uyoqeshela angingitsho sekhaya ngiyathandaza umthandazo wami ke wagcwele ma isitele yemadoda yemadoda bana nasi isitele ifuna amadoda ifuna bani ayifuni mavolo ayifuni bulumko bakho ayifuni buciko ayifuni lwazi odifuna umnikazi nyanga ngaze kungenayo umnikazi ayiste yawutalatala utalatala uxaka ujonge iziqhamo zokutalatala zikho ngoba umnikazi akakho hayi ndiyatyalazela isitelo ungaliboni nje andinguye lowo ndingulowo umzumana lowo hayi ngoba fani nendivangeli abantu usindiswa zazisikhala zosindiswa kuthiwa lona ikhona le hayi ndisechaza hayi ndike ndabona ndawuthetha nje kuba likhathazekile noba likhathazekile madoda madoda kuba likhathazekile likhathazekile nixolele xa ndingena andikuyiki andipha hayi ndiyakuyika no ndiyatswana ndibhluke sithi uba ndiphendula apha ndingakwehla ndiyenda ndifike isitele ootata bakho bengene makhosikazi zathi oothixo bengenditsho kwakulo kade nangelitsho Jehova ewe la madoda akhona kodwa amakhosikazi nanomthandazi athi awuJehova ngiyakenza into la madoda amakhosikazi engekho hayi uthini uthixo ku-Adam uthi inkosikazi yintoni Sitio, cuidado, não. Eu
alone
uyigqiba lawo amalungisi into abalulekileyo qala ekulungiseni ngoba xa uhleli ekulungiseni uhleli phansi kwantoni begqiba ewe uligqiba lawo ngexesha lembandezelo madoda ke abadeni kuyalinga ndimane ndincokola okanye ndithetha imali le yakhe abantu abatshintshwa kuthiwa ngoshumayela endaweni ethile bashiye imisebenzi hayi kutshintshwa noba phambili kungoba kutheni kutheni kaloku abashisi imisebenzi bahambe bashumayela Oma. Coach. Coach, you're the mom. Got to watch that. No one saw it, so I hear him go away. Verse 40. We are over later. Our sin Jesus.
awasindise kongendawo awasindise ngokuba azimele ngaye Madoda kuzinyala ngoJehova. Kuzinyala abantu. Kuzinyala ngoJehova kushoba isikele. Nikwe ngosisikula. Ngoli sikula. Kalo. Bona ke. Get the camera. Without the light, Jenny's good now. Say, come now. Hallelujah. What am I doing? Tulum. Ay, don't say that. Silly, no. What? I'm here. I'm hungry. What's wrong? How? Nobody. Maybe my palema. How the friend? I get a fool.
Good.